Takk fyrir Ásbjörg og ég tek undir með þeim sem eru búin að tala hér í dag að það bara alveg, ég veit ekki hvað því að einstök tilfinning að fá að standa og tala fyrir framan fólk aftur og vonum að það fá bara halda áfram að vera þannig. En græna orkan sem við erum búin að vera að tala hér í dag að hún í raun grundvöllur fyrir þeim lífsgæðum sem við búum við í dag og það hún sem mun gera okkur Íslendingum kleift að ná markmiðum stjórnvalda í loftslagsmálum sem eru mjög metnaðarfull en engin einni að verða orku sjálfstæð ef að við sem samfélag kjósum. Það til mikils að vinna hvort sem við horfum til loftslagsins, náttúrunnar eða samfélagsins en munum að flýta okkur hægt og vanda til verka. Við hjá Landsvirkjun eins og við komum hérna fram höfum áralangar reynslu, farsalareynslu af uppbyggingu virkjana og rekstri þeirra sem hefur skilað fjölbreyttum ávinningi til samfélagsins en við erum mjög meðvituð að nýtingu náttúruauðlinda fylgir ábyrgð og það hefur áhrif á náttúru landsins að virkja náttúruauðlindir. Ef við horfum að framlaga okkar til loftslagsmála, að þá það umtalsvert, hvort sem við erum að horfa almennt til losunar á heimsvísu eða hérna framlags okkar til skuldbindinga stjórnvalda í samdrætti í losun, að því að loftslagsmálin snúast jú það að draga úr losun. Og ef við sjáum hérna á skjánum að þá var losunin í okkur í fyrra 3,6 grömm á kílóvastund. Það svona eitt og sér segir okkur ekki mikið, En ef við horfum að meðal losun raforkuvinnslu í heiminum sem hefur farið lækkandi, þá hún 440 grömm á kílóvattstund. Og við erum alltaf að tala hérna græna orku. Hvað þarf maður uppfylla til að geta sagt að maður sé framlega græna orku? Almennt viðmið í dag losun að hún skal losa undir 100 grömmum. Og þið sjáum að við losum 3,6 grömm í fyrra. Ef við myndum leifa okkur að taka bindinguna með, þá við í cirka 1 grammi, en við skulum halda okkur við losunina hérna í dag. Og það var mjög ánægilegt að sjá í grænbókinni sem hefur verið títt rætt hér, að það mikilvægt að fara í aðgerðir í loftslagsmálum sem miða því að ná raunverulegum samdrætti í losun. Og við verum að passa okkur að flytja ekki vandamálið annað, flytja hann ekki úr landi. Og við getum stolt sagt frá því að árlega losun raforkuvinnslu á heimsvísu í raun 3 milljónum tonnum lægri að því okkar viðskiptavinir velja að kaupa af okkur raforku og nýta til að framlega sína vöru og þjónustu en ekki á meginlandi Evrópu. Og ef við myndum miða við heiminn, þá var sér tala cirka 2 sinnum hærri, en höldum okkur við 3 milljónir. Sú tala tengist okkur nefnilega svolítið vel í Íslendingum, að því það sú tala svona á pari við þá losun sem á beina ábyrgð íslenskra stjórnvalda og við vinnum öll saman að því að draga úr. Ríkisstjórnin setti fram nýtt landsmarkmið í sínu stjórnarsáttmála, 55% samdráttur, bara metnaðarfullt og flott markmið sem ættum öll að vera stolt af og við ætlum svo sannarlega ekki láta okkar eftir liggja Þráttur að ég sé eins og ég sagði með mjög litla losun, þá vinnum við bara dag frá degi því að lækka hana þvert í gegnum starfsemina. Við erum öll í þessu saman, en stærsti losunarþátturinn jarðhitinn. Þar ætlum við að draga losun 60% og við munum ná því eftir 3 ár. Ég vona ég geti staðið við það hérna á ársfundinum 2026. En bara þessi eina aðgerð 2% framlag inn í þetta stóra markmið. Þannig ég kalla bara eftir fleiri svona aðgerðum. En það fylgir því ábyrgð eins og ég kom inn á áðan að vera að vinna úr náttúruauðlindum. Og aukin vinnsla eins og við komum hérna fram og við þekkjum bara öll umræðan í dag lykilþáttur í baráttunni við loftslagsbreytingar á heimsvísu og líka bara fyrir náttúruna í öllum þessum breytingum sem að verða. En líka fyrir orkuskiptin hérna á Íslandi. En ég vil samt leggja áherslu á að við megum ekki gleyma þessum staðbundnu áhrifum á náttúru landsins. Og mikilvægt að huga náttúruvernd
samhliða virkjun og ná svona einhver jafnvægi þar á milli. Og það einmitt það sem við hjá Landsvirkjun höfum alltaf gert. Við leggjum mikla áherslu á það að þekkja áhrifin sem okkar starfsemi hefur á náttúruna. Og þetta gerum við með rannsóknum sem hefjast áratugum jafnvel áður en framkvæmdir hefjast eins og við sáum hérna hjá Ásbjörg áðan með Hvammsvirkjun. Við erum með auðvitað að skoða auðlindina en líka marga náttúrufarsþætti. Rennsli og lífríki ám, gróður og dýralíf á landi og núna nýjast farlegir fugla þar sem eru góð vindskilyrði. Og hérna við nýtum þessa niðurstöður til að taka góðar ákvarðanir við undirbúning og hönnun framkvæmda, bæði staðsetningu og útfærslu og þetta skilar okkur í minni áhrifum á umhverfið. Og við hættum ekki þessum rannsóknum þrátt fyrir að við séum hérna búin að virkja, vélarnar komnar í gang og það malla áfram eins og Bjarni kom inn á áðan bara jafnt og þétt. Við höldum áfram að fylgjast með og vakta þess að sannreina eru þið áhrif sem voru þeim áhrifin sem var spáð eru þau að raungerast eða þeir eitthvað allt annað í gangi og einni eða það eitthvað að gera sem þarf að grípa inn í að þá höfum við upplýsingar til að taka góðar ákvarðanir varðandi það. En eins og ég segi, niðurstöðnar hafa hjálpa til að draga úr áhrifum á náttúru landsins á sama tíma og við höfum byggt upp öfluga og sterka orkuinnviði sem við nýtum öll í dag. Og eins og hefur komið fram hérna nokkur sinnum í dag, að þá höfum við líka leiðaljósi að næstsamfélag njóta alltaf ávinnings af okkar starfsemi. Allt frá undirbúningi verkefna og líka í gegnum allan reksturinn. Við leggjum líka mikið upp úr góðu samstarfi við heimamenn og hérna samstarfi og samráði stór og smá mál, bara eins og góðum granna sæmir. Og það okkar reynsla og hægt að leita á fjölmörg önnur svæði, hvort innanlands eða erlendis, að orkuvinnsla fer mjög vel saman með fjölbreytti annarri orkunýtingu. Svo nærtæk dæmi frá okkur, það landgræslan, rekstur þjóðgarða og ferðaþjónusta. En hvað segja ferðamennir sem sækja okkur heim? Eru þeir spenntir fyrir þessu? Almennt er viðhorf til orkuvinnslu jákvætt með erlenda ferðamanna þegar þeir eru spurðir. Það hafa verið gerða kannanir til dæmis í Leifsstöð og þar segja þrír af hverjum fjórum að græna orkan hafði jákvæð áhrif af upplifun þeirra af náttúru landsins. Og hvað haldið að það eru mörg prósent sem hafi talið að þetta hefði neikvæð áhrif? 1%. Og ef við spurðum ferðamennar sem heimsækja okkur, það er mjög vinsælt að koma, og hérna heimsækja okkur í aflstöðarnar, kíkja á svæðin, þetta er á hérna oft, hérna eins og við erum búin að sjá myndun hérna í dag, þetta eru falleg svæði sem við erum að nýta. En aðdráttar af svæðun okkar, að mati ferðamanna, erum mitt náttúrufegurð, víðáttum mikið landslag, kyrð og ró. Og mikill meiri hluti gest okkar telur sig einmitt upplifa þetta. En við stöndum á tímamótum, við ætlum að hætta nota olíu og bensín og þá óumflýjanlegt eins og hefur komið fram í grænbókinni og í allri umræðu að það þarf að reisa nýja virkjanir hér á landi til að afla meiri orku. Eins og ég kom inn á upphafi að þá græna orkan okkar grundvöllu fyrir þeim lífsgæðin sem við öll sem situm hér í dag búum við og hún mun gera það áfram fyrir komandi kynslóðir. Græna orkan skapa líka tækifæri til framtíðar en ég ætla að segja einu sinni enn að það mikilvægt að vanda til verka, taka eitt skref í einu, fylgja þeirri tækni þróun og þeim upplýsingum sem liggja fyrir á hverjum tíma og huga vel á áhrifum á náttúru, á loftslagið, við erum mjög að reyna að bæta það, og ávinningi til samfélagsins. Og með þessum orðum að þá þakka ég fyrir mig og býða Rikka, félaga minn, að koma hérna upp og segja okkur aðeins meira frá tækifærum til framtíðar. Takk fyrir mig.